Kashilo Uttar Tripura Dharmanagara Thangsogika Tripura Hasini Hastefa Indrashina Reddy Nallo Thang Bedegni Juda Thang Fangrukbai Malay Achagui Koglam Shalaika Juda Hamkrai Riksazak Shamang Butang Rokno Logio Tigi Ababai Baksha Amsaini Halogrokno Bo Nigerika Hastefa Indrashina Reddy Nallo চলেন ছেলে你这个发过。सिलचर से अगरतला एक्सप्रेस 2 नंबर प्लेटफॉर्म पर आ चुकी है। धन्यवाद। ब्लैक स्कॉर्पियो वो वाला है ब्लैक स्कॉर्पियो Dangaima dangai fani simi chibrei mutai klaijaki faimani tabu bo joto raida ko siwino bisi burum burum hahom dodom klai palaijagi tongo chibrei mutai no ruksawi hastini joto lokurogno hamjakma khuloma yafaru Tripura amsai shakbaithang naigoljak hangkor nokni bukhaktei Tini hai kethar sal jotoni baginok kaham tongthun tei hamani tobuthun স্বাদে ভরা ঘিয়ের সুবাস লংতরায় কি ভালো খেতে শুদ্ধ ঘিয়ের আবেশ ভরা লংতরায় অপূর্ব সুগন্ধ পুষ্টি ভরা ঘিয়ের খাবার গাওয়া ঘি প্রিয় সবার লংতরায় একেই বলে বিশুদ্ধ ঘি বিশুদ্ধ ঘি নাম মনে রেখো লংতরায় লংতরাই ঘি রোজ খাবারে তোমাকে চাই লংতরায় লংতরাই লংতরাই